Lamun makkak hago pandai apo nyak, namoku Sutan Sogo-ago Pencakar Langit. Unyin jimo gelik pandai di nyak bahwa nyak jo ragah mako tanding. Nah, Jawara, nyak jo mitak temen tunggau jimo ragah mako tanding ino. Nyak hago ngujai, tigah kedau kemampuan ragah mako tanding ino. Nyak ragah sai niku kekai kak di depan budak mau. Dak kanlah niku nguji kemampuan kau. Sebabnyo, niku sekali bating taboi tahai mau. Rupo no mati lagi lak pandai kemampuan ragah mako tanding ijo. Payau, kubuktiai di depan budak matai, tinuk ijo. Iya. Umak mati guai kekacauan di wilayah ragah mako tanding. Dak mati tenak mati jajak. Lagi nyo niku gah jimo hago maling gawah. Ijo kiyo ragah mako tanding ino, kak sako nyak mitak tunggau sekam, yai. Danglah terlalu gacak igo niku menyanjung nyak, anakan nyak gegak. Abik pun ngalin puro jamo mati suwat ijo sijo. Sekam wo hago tunggau jamo ragah mako tanding, wat do ragah no. Iyo, pai no luwah, iyo betanggah jamo ikam jo, hago ngekai gorengan. Ngan tabuai lalap jegeng, niku mak pandai nyak ragah mako tanding. Angin teliung nah niku lagi mengan, upomo gah kerok betengan. Mandi duai temugi dungak tebing, tu demo nyak mak pandai niku anak tukang maling. Temen do sekam di kak hago ke ragah mako tanding? Yo, temen. Setemen no nyak jo jinon mak hago jemo iyo. Tapi iyo gadu nimbak nyak, yo dolah kuterimo. Sejar pakai ngelindungi nyak anjak manusia-manusia penggoda ulah kecantikan budakku ijo nyo.